Screen o rijak o bukhungni bumung kha Nitorani Debborma umor bisi 29 ni kami Bisramgonjo thana amchaini Bisramgonjo no bo thangnai tangsalo nogo mungsa sayoi no nokni ongkor thangmani tabukbo nogo kifili phayako sajla serai khoroksa no khibioi nokni kamai thangmani yagolo tabuk wana lajak nukhungni lukurok salni engui tongibo nogo kifili phayangma bai bini nukhungni phasingtei Bisramgonjo thanao bo general diary khaijaka tamni bagui atomsa kokya lamya sajla khoroksa tai saino khibui nokni ongkhori thangka abono tui tabuk wana laijak bini nukhungni lukurok abagui mangpili rijak bukhuk Nitorani Debborma no tomung bo nugui tongkha ke screen o rijak kokduk number o sahonna bagui koimung yafarka kwmajak Nitorani Debborma ni angkrajak Mollika Debborma Ang dini nungmani ke ani hamje soman dino komamani tapan sokayako. Nogo sokayako. Sokayako. Iko dini to budbar sung tongha. Ke duji nung tongha ble. Ke tap sok dara thono ani hamje nogo sokayako. Gabo no ang lukurong no kobugo jekhine no khangke ani hamje no kisa sabai jadi ke bo jadi ko on number call khlai Nongni number hangka ko nor thana ro ke affair ro thana ro bo thanga affair khlai ga bo thana bo thangna ro jungda jung miya thango bo thana bo Bisramgonjo thana bo Bisramgonjo na hangka tabuk ni hamjuk no je jaga phano nugu tong hangka kisa ano o number call khlai ji ano kisa jamo gi lukurong ko bok jata hangka nong no kami ni mungro khatamo ano kami ni bung ke Bisramgonjo hangka bini sai ro khatam ro khlai bini bosai kun phang khlai ya an bosa hanyo 20 din khlai sai tong jao kama maro hangka sombaro je kama mani kwati digi ro bo nong ni ro abo to kwata digi chani khangbo nogo tong ya ba sai maliya boro kwata digi jam na khoka ge phada phanyo ne nai tong mani sal thanga phas phaliya an hamje ge tap sopan semaya ko ge ang chung tung lai jong ara ro bin bo sai wa hanyo nai to gui sai ne ke nai to gui tong tap song jara phang nai to tong ko so an hamje na ni na hamje no mungro khatamo an hamje no mu Nitorani bo jaga ne hamje phaimani bo kha bo Koiramurani koirumura na hamje phaimani sarai rok dang kha Serai kha masa bini ko chala ta na emni kajak maro hangka busro bar kajang ma rok to khana egarawo kajak na hangka nang ni ne hamjuk mo jara nugui tongnai rok no lukorong no ni koimung ke nugui tong khangke nong ni number phone khadi ni koimani ta na abo no koi lukorong no ye nugui tong khangke an hamjung no nugui tong khangke ano number call khlai ni sajla ni mung hangka tamo an sajala mum ke somodi